পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙত ASDC, KNCA, KSA উদ্যোগত ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ। কেন্দ্ৰীয় গৃহ আৰু ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ। কেন্দ্ৰীয় বন বিভাগৰ পশ্চিম সংমণ্ডল বনাঞ্চলিকৰ পদক্ষেপ, মোকালাপ বনাঞ্চলৰ মাজৰ পৰা সন্দেহযুক্ত কাছৰ সৈতে জড়িত মাউতসহ ঘৰচীয়া হাতী আটক। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। পাৰ্বত্য জিলা পূব তথা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফু হামৰেণ হাঞ্জালাংচত ASDC, KNCA আৰু KSA যুটীয়া উদ্যোগত বিশাল ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ। ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ লগতে বিভিন্ন দাবী সম্বলিত এক স্মাৰক পত্ৰ কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ আৰু ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ প্ৰেৰণ কৰা হয় এক স্মাৰক পত্ৰ। মেঘালয় অসম সীমান্তৰ সমস্যা সমাধানৰ নামত give and tech তথা দিয়া আৰু নিয়া পলিচিক ASDC, KNCA, KSA কেতিয়াও মানি নলয়। পূব তথা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত সৈন্য বাহিনীৰ বিশেষ সামৰিক শক্তি উঠাব লাগে। কাৰ্বি আংলঙৰ জনস্বাৰ্থত একাংশ বনা অঞ্চলত ইক' চেঞ্চিটিভ জ'ন আৰু এলিফেণ্ট কৰিডৰ হিচাপে কৰা চৰকাৰী ঘোষণা আদিৰ বিপক্ষে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰে যৌথ সংগঠনকেইটিয়ে। EM, dak MAC, alangtum ta dak pen akethe kedinglo pusi rat apharman laso kerai pidunji aphan ahoi alam ta, so army aphan jakong pi aphuthak seta alangtum ta sorkar aphan punai je lake dak ke chokchelo pu abang, dak klem nangnelo pu abang punai. Nombor kethom abangke hala Kaziranga National Park nangparlo. Hala 1971 ta jor-ikdetlo, jordetlo aso ta 33 square kilometer. Neli methang mata provision dunlong, KSA pen ke oppose lo. 33 square kilometer Kaziranga aphan pilongle athe rong ajo saidelo. Lasi halabangso ahut abang jorkangdetlo. Neli methang CEM dolo, amatsi neli laso CEM ahut abangke hala council pen kelong atangka abang voikangphaklo, lasi 33 square kilometer abangke pejok thudetlo. Non abangke ako klem thulelo, Joyram Engleng hai husi chenglo. Lake tiger project tangho, lason tangho, elephant project tangho pu nangpangchenglelo. Halaso along mane inut hala wildlife activist pu mane Marwari abang ta case pidun thutanglelo. La amatsi ha Indian Supreme Court laso Green Tribunal pen abangke dak ke eco sensitive zone pu nangpikok. আৰু এইসমূহ সমগ্ৰ দাবী উল্লেখ কৰি কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ আৰু ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ জিলা প্ৰশাসনৰ মুৰব্বীৰ জৰিয়তে প্ৰেৰণ কৰে এক স্মাৰক পত্ৰ। ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী ক্ৰমে সদৰ চহৰ ডিফুস্থিত জননায়ক চেমছন সিং ইংতি স্মাৰক উদ্যানত, হাঞ্জালাংচত আৰু হামৰেণত ৰূপায়ণ কৰে। Jasemet labangke aphrang ASDC 186 vangve ako sitame 44 square kilometer. Menang an sitame nangkacherai aphan bor-ilo Kaziranga. Halaso ahut ta nelitum ASDC asorkar vangchelo, vangchelo nelitum chedanglo sorkar ahin pen amatsi, council pen la amatsi halaso abangke stop cheklo. Seta non abangke theklonglo eco sensitive zone pu amen pen Karbi Anglong jasemet abangke Socheng Dhenta lapen Duarbagori homosti si effect po. Effect lo pulote abangke ilitum abangke Karbi atum pulote ejutang elam eki pen tanglo kadokave kereng iji kadokave sitame labangke ilitum abangke nature pen inglong pen itum inglong aso binong lasi hill tribe pusi pulo lasi ilitum abangke eco sensitive zone nangke. Orlekthe Hondro Singko report, KAT News. কেন্দ্ৰীয় বন বিভাগৰ পশ্চিম সংমণ্ডল বনাঞ্চলিকৰ পদক্ষেপ, ধনশিৰি মুকলাপ বনাঞ্চলৰ মাজৰ পৰা সন্দেহযুক্ত কাঠচোৰৰ সৈতে জড়িত মাউতসহ দুটাকৈ ঘৰচীয়া হাতী আটক কৰে। সম্প্ৰতি কাৰ্বি আংলং বনজ সম্পদক লৈ তৎপৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ। এনে সময়তে বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ আৰু কেন্দ্ৰীয় বন বিভাগৰ পশ্চিম সংমণ্ডল বনাঞ্চলিকৰ বিষয়া তথা কৰ্মচাৰী আৰু ধনশিৰি বন বিভাগৰ কৰ্মচাৰী এটা পেট্ৰলিং বাহিনী নগালেণ্ডৰ অসমৰ কাৰ্বি আংলং সীমান্ত মুকালাপ বনাঞ্চলৰ পৰা মাউতসহ দুটা প্ৰকাণ্ড ঘৰচীয়া হাতীক আটক কৰি বন বিভাগৰ জিম্মাত লয়। তাৰিখটো কি তাৰিখ আছিলে এইটো? 6 তাৰিখ। 6 তাৰিখ, ৰাতিপুৱা 5:30 বজাত, 5:34 হ'ব। কেইটা ধৰিছে, ছাৰ? দুটা হাতী। দুটা হাতী। দুটা হাতী। আপোনাৰ ঠিক ধনশিৰি ৰিজাৰ্ভৰ মুকলাপ দিছা, মুকলাপ দিছা নেপাওঁতে আৰু তাতে পাইছোঁ, ধৰিছোঁ। তাৰ লোকেশ্যন টোকেশ্যন লোৱা আছে বাৰু। কিহৰ কাৰণে ধৰিছে, ছাৰ? আপোনাৰ জংঘলত হাতী সোমোৱা মানে কি আৰু? এইবিলাকতো কাঠ চোৰৰ কাৰবাৰেই। এতিয়া হাতীত হাতীকেইটা ধৰি লগে লৈ আহিছোঁ। আহি আপোনাৰ এইটো ধনশিৰি আপোনাৰ ৰঙাপাৰ ৰেঞ্জ অফিচাৰ আছে না, তাক হেণ্ড অভাৰ কৰিছোঁ। ইন টাৰ্ণ তেখেতে আকৌ যিটো এৰিয়া মই ধৰিছোঁ না, এইটো আপোনাৰ চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত পৰে। জুৰিছডিকশ্যনটো চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ। তেখেতে আকৌ সেই, আকৌ তেখেতে আপোনাৰ central range, range অফিচাৰক তেখেতক হেণ্ড অভাৰ কৰিছে আৰু। সেইটোৱে আৰু। এতিয়া বৰ্তমান ক'ত আছে ছাৰ হাতীটো? হাতীটোতো চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত থাকিব লাগে। চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ মানে ডিফুত? ডিফু central range. অ। এতিয়া ৰিলিজ কৰিবৰ কাৰণে কিবা কথাত আহিছে নেকি? নাই, সেইটো মালিক ৰিলিজ টিলিজৰ কথা মই নাজানো। সিহঁতে কেনেকে এইটো হেৰি কৰিছে। অ, অ। মানে, অফেন্সটো ড্ৰ কৰিছে বা কি কৰিছে, কেনেকে কৰিছে সিহঁতি। কেনেকে কৰিছে মই নাজানো এইটো। অ। মোকতো জনোৱা নাই এইটো। এনেই হাতী বয়স কিমান হ'ব ছাৰ এনেই? বয়সটো 30 টু 40 ভিতৰত হ'ব। 30, 40 হ'ব ন? ডাঙৰ হাতীটো, দেখিছে না? অ। এই মালিকটো এনেই অহা নাই ছাৰ? মালিকটো সিদিনাখনৰ লগতে মাহত আছিলে। অ, দুটা মাহত। মাহতে আছিলে, হাতী দুটা মাহত আছিলে আৰু এজন মহৰী আছিলে আৰু। সিও মাহতে actually আগতে। তাকো তিনিজনকে উঠাই লৈ আহিছোঁ। অ। লগতে। হাতীৰ লগততো মাহত লাগিবই। হয়, হয়। মাহত নাথাকিলে দিগদাৰ হ'ব। তাৰ প্ৰমাণ পত্ৰ, কিবা পত্ৰ, ডকুমেণ্টছ? প্ৰমাণ পত্ৰ সিহঁতি ডকুমেণ্টছ দেখাইছিলে। এইটো জেৰক্স কপি দেখাইছিলে, TP, CP। TPটো কিবা NC হিলছৰ তেনেকুৱা জেগাত আছিলে। অ। NC হিলছৰ। আপোনাৰ সন্দেহ? মই সন্দেহ কৰিছোঁ এইটো। TP, CPও কৰিছে, ঠিক আছে, registration properly registration হৈছে নে নাই। ডমেষ্টিকেট হ'লেও ডমেষ্টিকৰ এটা কিছুমান নিয়ম আছে। নিয়মটো এইবিলাকে চালি জাৰিটো কৰিব লাগে। এইটো কৰিছে কি নাই নাজানো। চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত। চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত কৰিব এইটো। Sir, your good name, please, sir? মোৰতো বি কে সিনহা। বি কে সিনহা ন? আপুনিতো ইয়াত কিবা ইনচাৰ্জ? মই ইয়াৰে ইনচাৰ্জ, মোৰ পেৰেণ্ট ডিভিজনটো আছিলে ৱৰ্কিং প্লেন। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু কিছুমান স্পেচিয়েল অপাৰেশ্যনত মোক পঠাই দিয়ে আৰু। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Thank you, sir. ৰাতি হ'লে আৰু মানে মোৰ শান্তি নাই আৰু। অ, হয়। হয়, হয়। ৰাতি হ'লেও যাওঁ আৰু। যাব, অ, অ। ঠিক আছে। স্পেচিয়েল অপাৰেশ্যনত, হা? অ, অ। অথৰিটিয়ে মোক পঠাই দিয়ে আৰু যাওঁ আৰু। আচ্ছা, আচ্ছা। সেইটোৱে আৰু। Thank you, sir. বনাঞ্চলসমূহত অবৈধ কাঠ চুৰি কাণ্ডৰ লগত জড়িত থকাৰ সন্দেহত এই হাতী দুটাক আটক কৰে। News desk report, KAT News. সময় হৈছে বাণিজ্যিক বিৰতি। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। আমৰেং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত 102 নং ভোট কেন্দ্ৰৰ অন্তৰ্গত লংলে এথান ৰাইজৰ তীব্ৰ ক্ষোভ। প্ৰতিশ্ৰুতি পালনত চৰম ব্যৰ্থ MAC Rina তেৰাংপীৰ নামত অহা নিৰ্বাচনত হ'ব ভোট বৰ্জন। ভোট বৰ্জনেই নহয়, তেখেতৰ নামত নিৰ্বাচনী পোষ্টাৰো আঁৰিবলৈ দিয়া নহ'ব। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আমৰেং পৰিষদৰ MAC Rina তেৰাংপীৰ বিপক্ষে এই স্পষ্ট মন্তব্য লংলে এথান ৰাইজৰ। লংলে এথান ৰাইজৰ যাতায়াত সুবিধাৰ্থে নিৰ্বাচনী প্ৰতিশ্ৰুতি অনুসৰি এই পথ নিৰ্মাণ কাৰ্য শুভাৰম্ভ কৰিলে ঠিকেই, কিন্তু এই নিৰ্মাণৰ প্ৰাৰম্ভিক পৰ্যায়তে দায়িত্ব সামৰি থলে পথ নিৰ্মাণৰ দায়িত্বত থকা ঠিকাদাৰজনে। এই সন্দৰ্ভত অভিযোগ বা কৈফিয়ৎ তলব কৰিবলৈ ৰাইজৰ ওচৰত না হাজিৰ হয় ঠিকাদাৰ, না MAC Rina তেৰাংপী নিজে উপস্থিত হৈ ৰাইজক এই সন্দৰ্ভত কিবা আশ্বাস প্ৰদান কৰে। আনপিনে বাৰিষালৈ আৰু বেছিদিন নাই, পথটোৰে যাতায়াত হ'ব অতি কষ্টকৰ। বৃহত্তৰ লংলে এথান অঞ্চলত দুৰি কিলিং, মৰাপ, চন্দ্ৰটিছৌ গাঁও আৰু ৰংফাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে সেয়েহে নিজৰ প্ৰতিশ্ৰুতি তথা দায়িত্বৰ প্ৰতি চূড়ান্ত দায়িত্বহীনতাৰ প্ৰদৰ্শন কৰা MAC Rina তেৰাংপীক বিজেপিৰ দলীয় টিকট লাভ কৰিলেও দিয়া নহ'ব পুনৰাই ভোট। আনকি অঞ্চলটোত ৰীণা তেৰাংপীৰ নামত নিৰ্বাচনী পোষ্টাৰ আঁৰিবলৈ দিয়া নহ'ব বুলি সাংবাদিকৰ আগত স্পষ্ট মন্তব্য আগবঢ়ায়। Mane, contractor amen abangke, nelitum ta direct amen chini he, pathe Hanse Sangho, alang karong, mane Damasco ahin pu Hamren la he. Pathe Rina Terangpi abang tong bill kipipedet ma, mate hala Hanse Sangho tong bill pidet pen aphi nangklemkledet ma. Laso abangsi nelitum abangke, mane jo padap ta, mane dak abangke, hone bara ni lo pote nelitum ta, mane hanso pirthe atum kachior ason do. Sitame unit ison soni do lapu, mane rong asor ta lasi asong bong, ke hone bara ni lo pote gari nangvang un-e, uthi un-e lasi. Mane nelitum abangke, mane kachiori, mane kepini dokok sitame chiorong le pote pi akhir ti laso abang penang kasiksak do latum pirthe dak, mane rong thana havar. Sungnei abangke tovar lo. Main abangke la tovar theklong, nangtum ta tovar theklong ke la. Mane lasi Rena Terangpi abang, la itum abaideo he, local MAC alangli, baideo ahin pen sitame nelitum aphan. La tovar abang si nelitum bonot pini penang tangte pote para next pen abangke model mode of conduct aron nanglelepo. Post, mane nanglelepo lasi lason bonot pini penang mo tangte pote dak ke BJP aposter ke nangtarangle. Lapen jokrang tha pata jokji nelitum ke. Laso abang lo. Nangtum kopi pilo kachetong nang? Ahok lo, tovar ta kesung thekpik itum chinilo ladak, non kedobom Rina Terangpi labangso baideo abangke election aphrang aphrang te alangli vang. Lapen ke un-an nangbai tekangpo lapen jongsi haidet pulo tangte non chuning MAC pen angko pining non MAC nangle thupo non vangthuliji. Lasonsi itum aphan nangbi. Athema dak ke itum government asin puke itum thang chetheklongle. PMAY-G ahem ta itum ketangte si ke-ong tovar punon, me punon, lang punon, school kaduk kave itum kesung chetongpik. Lasi non kevangji lang ke lason a-candidate abangke itum longle than center arat ke kroi thekthe. Lapen ke chak thekthe pusi neli ahin pen bang pachining tung. Sai abang koson lo? Mane ladak lapuson lo, me hing ari sitame nanghingkram lo, etir chiklo jon ahisabe me nangpilo. Sitame laso aphi pen ari nangdaklo, habit apirthe mati. Amatsi la thengpi thengphrang pen ari daklo jatlo, amatsi me ta nanglo le amatsi non abang a-post jongsi arjap soi chotlo. Ante solar ke nangron ma? Solar ta la me ari hing, nangkehing ho la nit, ho pu nangkephocheng arong abangke ho la post, current a-post theklongloklo mati. Amatsi current ta ave, solar ta longdedet lapulo. Lasi netum kedo ke siksak lo he, mane me a-line langdam mande lapen jasemet pet abangke Rina Terangpi an ta ledam thupo, athe lake chudamtang MLA election ahut abang vanglo. Je non ephong vote lapuson nangpinon, hemso nangpipo, ma me lang nangpipo. Sitame election haidet pen non puar nian arje theklongle. Lasi pining aningkan abang non MAC puthot ke kilik ahut apor abang alangliphan ke poster tang tartedet nangji lapen alangli men bade alangli lam aphan ke panu longledet nangpo pusi netum rong arat longle than ke lapuson si ning hang abang mathalo mane mane mesen a-candidate do pote hala aphan si netum ke. Sorkar pen nangrap alang methang ave the methang nangyo langtuk chuhutpo ba dong along long chore thonpo lasi netum chiyun chot sorkar pen nangrap alang ave. Hanso ahut pen ke phi le chepon atum ta do, ahut pen ke sang chior pon atum ta do. Last dan atum kanghor pen si pon nangkoklo. Kesung ke-un-e chepon atum kachinghor loklo. Kesung ke-un-e chepon konat lo nangtum ke? Hamren. Ladak tebok tere ave? Avelo. Oi, oi. Tangte. Lason lo sir, ladak abang ke longle than lapen Rongphar arong lo lapen neli ke riso basa lo. Amat laso atovar abang ke Durikiling to Muriap pusi nelitum sorkar along ke aphrang pen kachiningri dolo. Lasi la 2.5 kilometer abang ke nangcheng hoilo. Lasi atovar pini rat ta theklonglo. Nanglitum paper media atum sitame theklonglo. Lalo lapen ke non election adihu vangpo. Lasi nelitum ke hajat aparty sitame la tovar aphan nangchepetang nangji lapen rong ahubidha aphan ke nangpi nangji. Lasonsi nelitum ke rong arat abang ke kachiningridun saidelo. Hamren pra phone ko report, KAT News. আজি অসমীয়া prime time বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।